Nabi nyoe lé umat, ya kan? Biasa jih meunoe meunyoe dakwah na aneuk miet lôn sagoe, sabab ilôn meunyoe na aneuk miet biasa lôn bri hadiah. Ha, na hadiah biasa meunyoe dakwah lôn, na hadiah nanti lôn tanyong peutanyaan nyang jijaweueb, di panggong meurumpok hadiah 1 miliar potong pajak 2 miliar. Ha? Ha, jadi hadiah tajok lé jok pajak. Jadi bagi pajak ilée baru tajok hadiah. Ha, Teungku meutuah nyang mubahgia. Pertama, ulôn tuan sampaikan bahwa alhamdulillah cuaca malam nyoe berkah. Ha, berkah malam nyoe. Ha, memang semangat panitia nyang luar biasa tu lôn mau ini. Ha, yang kedua, bèk kabu-kabu, meunyoe na aneuk nyan jaga beugöt, bèk kabu-kabu. Ya, pokok jih beuteunang, beuaman, beunyaman. Neudeungoe dakwah. Ya. Bèk neuwoe, lam ureueng lam rumoh beudeungoe. Lam rumoh teurasa lôn dakwah sampai Nisa. Nisa malu paput ujeuen raya that. Ujeuen raya that, peugah dakwah bak halaman keudè raya that ujeuen. Ureueng meugeulong-geulong keudè mandum. Lam keudè na nyang tamong rumoh. Tinggai di panggong sagai teungoh lôn. Watèe lheueh dakwah, geujak keudè kupi, geupeugah lé ureueng lam keudè kupi, "Ah, Teungku, cukup mangat kamoe deungoe dakwah lam keudè kupi." Droeneuh mangat, droe nyang bermasalah. Lagèe man cara neupeugah haba, meunyoe hana teupat di ureueng, ka lagèe neupeugah haba ngon radio. Nyoe kon radio, kon ureueng, maka deungoe beugöt. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mi, nyang keulhèe lôn peugah, malam nyoe hana lé lôn cerita lahé Nabi. Pakon? Karena Nabi ka lahé 12 Rabiul Awal ini. Nyoe ka rayeuk keu Nabi. Nyoe ka rayeuk. Maka lôn peugah mantong cuplikan BO sapa, supaya keu beureukat acara bak malam nyoe dan jeuet tacok tauladan bacut sapat bak Nabi, sehingga insya Allah lheueh tapeugah acara geutanyoe, seumaken toe geutanyoe ngon Allah, seumaken cinta geutanyoe deungon Nabi. Mi meutuwah nyang mubahgia, Nabi geutanyoe mulia. Mulia Nabi geutanyoe. Mulia that-that Teungku Abi, Nabi geutanyoe mulia that-that. Pat mulia Nabi geutanyoe? Deungoe lôn peugah. Nyan, ka kuat aku. Umur kat di nyoe, bak teraku pun nyoe. Nyoe nyeureueng lôn bak ikém pun, bantu. Sabab meunyoe nyeureueng peundawa ada ikém. Dok ikém ka maté peundawa baru ya jok. Mi, Nabi Muhammad mulia, mulia that Nabi Muhammad. Kiban mulia Nabi Muhammad, mulia Nabi Muhammad pertama mi, tuboh Nabi mulia. Jasad Nabi mulia, fisik Nabi mulia, badan Nabi mulia. Karena badan mulia bak Nabi, Nabi badan geumulia, maka ubena nyang na bak Nabi mandum mulia. Darah Nabi mulia, ôk Nabi mulia, igoe Nabi mulia, jaroe Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia. Kurban Nabi mulia, bajée Nabi mulia, jubah Nabi mulia, silop sipatu Nabi mulia. Rupanya karena Nabi mulia, droe geuh mulia, ubena nyang meulekat bak Nabi mandum mulia. Nyan Nabi. Reuôh Nabi mulia, bahkan wangi that-that mi reuôh Nabi nyan. Reuôh Nabi wangi harum lagée minyeuk khasturi. Nyan reuôh Nabi. Reuôh tanyoe hanyé lagée ikan baci. Jadi baci bèk nyang teugantung pekerjaan. Tapi Nabi wangi that. Dah peue bukti Teungku? Neupeugah lam kitab na saboh riwayat. Saboh uroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lheueh geuseumayang leuhô cok uroe timang, geujak u rumoh sahabat geuh. Nan sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Watée geujak keudeh u rumoh sahabat Nabi, bak rumoh Anas bin Malik radhiyallahu anhu, rupanya troh keunoe u rumoh nyan leulak geuh Nabi. Hék geuh Nabi. Watée Nabi ka hék mi, meugeubiyeu teuhék, meugeupeurubah teurueng inan, meugeuéh teuk, teungeut geuh lah Nabi. Nabi na teungeut mi, teungeut geuh Nabi. Cuman beda sagai ngon teungeut geutanyoe geupeugah lam kitab. Meunyoe teungeut Nabi, mata sagai teungeut até, Allah, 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 Allah. Mata sagai teungeut até, Allah, Allah, Allah. Nyan Nabi kon lagée tanyoe. Di tanyoe meunyoe teungeut, mata teungeut, até teungeut, bom beureutoh sampéng ngon até. Nyan meunyoe teungeut tanyoe. Nabi rupa jih mata sagai teungeut até, Allah, Allah, Allah. Sira teungeut Nabi, cot uroe timang su uem luar biasa, meuteubiet teuh Nabi. Meucrop-crop, crop-crop, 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 iteubiet reuôh Nabi. Ban iteubiet reuôh Nabi, na mak geuh Anas bin Malik. Geujak mak Anas bin Malik meunyoe basa geutanyoe meugeucok teujak gayông. Geucok gayông meugeutheun teuh reuôh Nabi. Crop, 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 crop. Geutheun reuôh Nabi. Meunyoe basa geutanyoe ka na reuôh Nabi dalam gayông nyan. Geupeuduek teuh bak sagoe ideh. Lheueh geupeuduek bak sagoe, treb-treb saah padum saah keumudian meujaga teuh Nabi. Preuk teukeujot Nabi. Watée jaga keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, geutanyong bak mak Anas bin Malik, "Wahai Ummu Anas bin Malik, hai mak Anas bin Malik, peue teuma lam gayông nyan?" Geujaweueb lé mak Anas bin Malik, "Nyoe reuôh droeneuh ya Rasul." "Eh, keupeue teuh reuôh lôn?" "Reuôh droeneuh ya Rasul wangi that-that, harum luar biasa. Lôn neuk cok reuôh nyoe, lôn neuk pleue bak badan lôn. Lôn neuk cok reuôh nyoe, lôn neuk pleue bak pakaian lôn, supaya wangi pakaian lôn, supaya lagak pakaian lôn, supaya mangat bèe pakaian lôn. Lôn pleue reuôh droeneuh ya Rasul." Reuôh nyan, reuôh Nabi keu reuôh tanyoe. Reuôh tanyoe jangankan gob, droe meuta maté tacung. Reuôh Nabi mulia that. Nabi tuboh meumulia, woe rumoh buka kitab, nan kitab Syama'il Muhammadiyah, karangan Imam At-Tirmidzi. Inan geujelaskan kiban manakib Rasul, bahkan teumasuk tuboh Nabi. Tuboh Nabi mulia that. Mi, idong Nabi mancung, bukan lagèe idong tanyoe mancung dalam. Nabi idong geumancung, putéh Nabi lagak that Nabi. Keumudian bulèe keuneng Nabi nyoe teubai. Na nyang riwayat peugah meusambong bulèe keuneng Nabi antara nyang uneun ngon wie, ngon keu lagèe bulèe keuneng tanyoe. Sineuk seuneubok dalam, sineuk seuneubok luwa. Jiôh-jiôh nyan. Igoe Nabi hana rapat that, hana jareueng that. Lagak Nabi. Maka Nabi watèe geuseunyum, lagak. Geukalon aneuk miet, geuseunyum. Geukalon aneuk muda, geuseunyum. Geukalon ureueng tuha, geuseunyum. Nyan Nabi kan, maméh Nabi. Kon lagèe tanyoe, aneuk muda lawét nyoe meupanè na, kalon aneuk miet, geuseunyum. Kalon aneuk dara, geuseunyum. Kalon mawa-mawa, geuseunyum. Hai seunyum. Kalon mawa-mawa, Nabi ruméh lagak. Nah, bahkan Nabi tuboh lagak that. Lagak that tuboh Nabi, meunyoe bak kheun aneuk miet lawét nyoe, six pack. Nam phom six pack. Six artinya enam, pack artinya petak. Watèe kheun pruet jih six pack, berarti nam boh petak bak pruet jih. Nah, six pack. Meunyoe tujoh boh petak, seven pack. Meunyoe sikureueng boh petak, nine pack. Nyan lagèe lôn saboh petak, one pack. Nyang hana petak, triplek. Nyan bak Nabi gagah na Nabi, maka Nabi hantom sakét, keucuali keuneuk wafeuet Nabi baru sakét. Kon lagèe tanyoe biasa sakét, beungoh sakét, malam sakét, kadang sigoe-goe malam sakét, beungoh ka puléh. Enteuk beungoh sakét, ka malam ka puléh. Tanyoe hana meunyan-nyan sakét keuh. Tapi Nabi seuhat that badan keuh, makanan geupajoh, makanan-makanan seuhat lé Nabi. Nabi nyoe geupeugah lam kitab nyoe watèe geuneuk jak, watèe geujak Nabi, nyan lagèe ureueng treun dari bukét. Ureueng treun dari bukét. Ureueng treun nyan lagèe ureueng treun dari jalan nyoe keudeh. Ka meuri meutawadhu meunoe. Tapi nyan Nabi, Nabi watèe geutreun mantong meutawadhu that, Nabi mulia that, rendah hati Nabi. Kon lagèe aneuk dara jak lawét nyoe, meunan jak. Peuruti lagèe meuruwa éh tring gampông lôn nyoe. Hana malèe sapeue. Tapi rupanya, ureueng awak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Tuboh keuh mantong mulia, ubena nyang na bak tuboh Nabi mandum mulia. Bahkan kon Nabi mantong mulia. Ureueng peugah ceurita Nabi mantong mulia. Nah, kan? Hai lôn malam nyoe, kalau lôn peugah ceurita Nabi, kiban mulia lôn malam nyoe. Ditelepon. Lôn jak keunoe geupreh bunoe teungku ideh. Keumudian Petrus bunoe geusambot inoe. Keumudian geupakat seumayang lam meunasah geutanyoe. Keumudian dia seumayang geubri khauri inoe. Oh, ma khauri beucuko mangat-mangat. Balong-balong meunong kok bulu kuah, oh, mangat that, kok dah boleh nyoe, sini tengok jaroe. Lagak that memang meunyoe nyan dah ada kawan sama tu kita jak keunoe begitu. Mangat that kalau inoe na udeueng lom nyan kamoe nyoe udeueng. Tak bungkuk na idolong, na umu sa udeueng nyan 85 ka. Ha? Mangat that. Nyan ureueng peugah keu Nabi nyang mulia kan. Ureueng meukasijah bunoe ka mulia that. Karena acara Nabi. Ureueng meuseulaweuet bunoe ka mulia that. Bunoe ureueng-ureueng baca Quran, gurèe-gurèe geutanyoe nyang MC kan mulia that. Mulia gobnyan, tatem deungoe kan? Meunyoe tiep kampanye, tiep kampanye meusu ikot pilkada lom peunoh caleg meusu. Hana teuntèe binoe ureueng trok keunoe. Tapi nyoe soe yue jak tan. Kadang-kadang undangan pih hana. Kadang-kadang dari gampông laén tajak keunoe. Peubuet keunoe. Ha? Karena mulia Nabi. Tuboh Nabi mulia that. Maka geukheun kan? Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Nabi lagèe mata uroe, lagak mata uroe. Nabi lagèe buleuen purnama, indah buleuen purnama. Nabi hana bayang lagèe cahaya. Wa kana nuran, Nabi nyoe lagèe cahaya. Karena Nabi lagèe cahaya, maka di antara beda Nabi ngon geutanyoe adalah Nabi nyoe hana bayang keu lagèe tanyoe. Ilôn na bayang lôn dong inoe, na bayang panggong, na bayang droe, na bayang. Pakon? Karena lôn nyoe kon lagèe cahaya dan kon cahaya. Nabi neupeugah lam kitab, "Wa kana nuran," dan adalah Nabi nyan lagèe cahaya, maka Nabi hana bayang. Nyan di antara hikmah pakon Nabi hana bayang. Nyan buka dari Quran. Neuduek lam ujeuen. Seumaken neuduek lam ujeuen, seumaken beureukat syafaat Nabi dari datang. Bèk woe. Nyang keudua, dah mulia bak Nabi, tuboh Nabi mulia. Nyang keudua, nasab Nabi mulia. Mulia that-that nasab Nabi, kon lagèe tanyoe kadang-kadang pancuri tujoh nasab. Nabi mulia that-that, woe rumoh buka kitab. Hana peureulèe dari, that dari, buka ju kitab Nurul Yakin nyang ka biasa geutanyoe buet. Kiban inan kalon nasab Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam 'oh takalon, mulai daripada Nabi, kemudian ayah neuh, kakek neuh, sampai kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ureueng nyan mandum ureueng-ureueng terpandang lam masyarakat. Ureueng-ureueng nyan ureueng-ureueng nyang hana seumbah beurhala. Ureueng-ureueng nyan ureueng-ureueng mulia, terpandang dalam suku. Suku Nabi mulia that. Suku Quraisy mulia that. Nabi mulia rupa jih kon hanya tuboh Nabi mulia. Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, nasab Nabi pih mulia. Nyang keulhèe teuh lom nyang mulia, akhlak Nabi. Toh na manusia nyang lam gampông seuneubok dalam nyang na geupujoe lé Allah lam Al-Quran? Dalam. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam geupujoe lé Allah lam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, sesungguhnya bak diri gata na akhlak nyang amat agung, lagak that akhlak Nabi. Nyoe tanyoe-tanyoe agam, ureueng-ureueng agam. Kiban Nabi, Nabi hantom peureunah geuteunak peurumoh. Hai, Nabi hantom peureunah geuteunak peurumoh. Lôn tanyong hai nyoe, ha, nyang duek tenda nyoe, oh, na tom geuteunak-teunak lakoe droeneuh? Hana. Cukup geuh akai lakoe nyoe. Gampông lôn, masya Allah, geuteunak peurumoh, masya Allah. Padahai Nabi ka lheueh neukheun, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Sigöt-göt manusia adalah manusia nyang paleng göt ngon keuluwarga. Sidroe ureueng agam, ureueng agam nyang paleng göt, ureueng agam nyang göt keu peurumoh. Sidroe lakoe nyang paleng göt, nyang paleng göt keu peurumoh. Sidroe ayah nyang paleng göt, nyang paleng göt keupada keuluwarga. Nyan keuh nyan ureueng nyang paleng göt.